Welcome everybody! 皆さん、こんばんは。こんにちは。日本の皆さん、こんばんはですね。ニューヨークは朝です。こんにちは。こんばんは。おはようございます。ブロードウェイ俳優 YU プロジェクト主催の由水南です。可能性を無限大に広げて、みんなが自分らしく輝ける生き方を応援する YU プロジェクトがお届けする YU プロジェクトインタビューです。本日のゲストは、Eva Noblazada のEvaちゃんです。ミスサイゴンで、共演させていただいたんですけど、今日はしなやかに自分らしくというタイトルでですね、インタビューをお届けしていきます。本人にも後ほど説明してもらうんですけれども、軽く彼女の輝かしい経歴をご紹介したいと思います。今日もね、ブロードウェイ、ミスサイゴン、ファンの方たくさんいらっしゃると思いますけれども、ご覧いただきどうもありがとうございます。イワちゃんはですね、ブロードウェイミュージカル、ミスサイゴン、そしてヘイリーズタウンというですね、もう、昨年開幕した最高の、もう、2年前ですね、もうあっという間に主演して、トニー賞になんと2回もすでにノミネートされています。ヘイリーズタウンの、レコーディングですね、CD でグラミー賞も受賞なさっています。はい。ということで、ロンドンのレミゼでもですね、彼女エポニーヌ役も演じています。もう一気に、もう、大変若い方なんですけれども、とっても落ち着いていて、オープンで、もう何でも話してくれますので、もうスターとは思えないほど、本当にもう、地に足ついて、しっかり、フランクに話してくれますので、今日は皆さんにですね、もう、そのイワちゃんの魅力をお伝えできるのをとっても楽しみにしています。めったにないチャンスですので、ね、楽しんでいきましょう。皆さん今日はどちらからご覧くださっていますか？ぜひぜひコメントも聞かせてください。そして質問も、コメント入れて、記入してくださいね。はい。ということで、早速、イバちゃんお迎えしたいと思います。Alright, welcome Eva! Hi! Thanks so much for joining and thanks so much for getting up so early. 朝早く起きてくれてありがとうございます。Would you let's talk about your life. You're amazing. Like let's go. Let's get to it. Let's get to it. So how your musical endeavor? Could you talk about it? And I'll translate as we go. Of course. So I went to a performing arts high school, middle school, high school. And when I was 17, I took part in the musical National High School Musical Theater Awards in New York City. And that's where I was spotted by an agent to audition for Miss Saigon in London. はい。ということで、イバちゃんはパフォーミングアーツ専門の学校ですね。その舞台、パフォーマンスになるための学校に行かれていたんですけれども、17歳の時に全国のコンクール、全国規模のコンテスト、ミュージカルを目指す方たちがですね、応募するコンテスト、ニューヨークで行われたものに、応募して、出場してですね、agent was like London agent or was it American agent? American agent, casting director actually, Tara Rubin. Mm-hmm. He was there at the Jimmy Awards, and so moved to London, did Miss Saigon, and then just kept doing shows over there, and that's when my career started. I love them. They're great. ということで、タラ・ルービンさんというアメリカはですね、キャスティングオフィスといって、キャストをするための職業もあるんですね。キャスト、その才能を見つけてきて、クリエイティブチーム、その演出だとか振付家にこう提案する、そういう職業がアメリカの演劇界にはあるんですけれども、そのオフィスですごく大手のタラ・ルービンさんという、私もメリー・ポピンズでもキャストしていただいて、ミス・サイゴンでもキャストしていただいたんですけども、そのタラ・ルービンさんという方が、ジミーアワードというその全国大会でイバちゃんを見つけて発掘して、ミス・サイゴンにキャストしてくれたそうです。Amazing. So you were just right after that you auditioned for Miss Saigon? Auditioned for Miss Saigon in New York and then moved to London in 2014. And I haven't stopped working since January 6, 2014. Amazing. ということで、ニューヨークで、発掘してもらって、2014年にロンドンに引っ越して、で、それ以来はもう、一切、仕事をし続けていると止まっていないと、ノンストップだそうですけれども、So, was it a long process for you, the audition of Miss Saigon? How was it?
did you have to go to London or? No, I had two auditions. They were both in New York, and we drove up the first time, flew up the second time. I only had two auditions, and then the second audition, Cameron McIntosh asked me if I wanted to move to London. So that was awesome. Amazing. You had to do like a video submission first, or? Sorry? Video? Did you have to do like a tape audition No, first? no. My only auditions were in person. I think I had missed the big casting call, so that was lucky. That is amazing. オーディションのですね、応募が来てるときはもうそれを見逃していたので、彼女は実際に2回オーディション2回したので、It took me like a year to book that game. I remember you guys talking all the time. It took me, oh man. It's so funny. 私はですね、オーディションから1年ぐらいかかって、何回もオーディションしてたんですけど、今じゃあ2回で、1回目はニューヨーク。You drove up because like you just like a road trip. We couldn't afford to fly. We had no money. My parents still have no money, so we couldn't afford to fly, return, and also stay in a hotel. We couldn't really afford to do it both times, so we just drove up the first time because we didn't know, Did you the second time, did they fly you or? The second time they flew us and they put us up in a hotel, which was awesome. That was so nice of them. You didn't stay at a hotel first time? No, we did. But we had to pay, and of course, we had to pay for our hotel. But the second time, they got us tickets to go watch Phantom of the Opera, which is my dad's favorite musical. So that was awesome. ということで、イバちゃんのその2回のオーディションですけれども、1回目は、家族、飛行機高いので、家族で車でわざわざニューヨークまで行ってオーディションを受けて、2回目の、So second time was with Cameron, yeah? Second time I saw Cameron, I sang for him, and he was just lovely. He was very sweet, and he's I saw it. I think I know. Very almost uncle figure to me now, which is nice. Many people are afraid of him. That's amazing. Yeah, I actually texted Claude Michel on New Year's because I'm actually closest to him, and I said, "Happy New Year, Claude Michel, sending you love." And he said, hold on, Manami, this is gonna make you laugh. He said, and this is Claude Michel is oh my God. I said, what do you say? Oh, no. Claude. Okay, here. I said, Happy New Year, miss and love you. He said, so happy to get rid of this SHITTY year. Wish you a good and busy 21. Let me know. Love CMS. はい。ということで、すみません。I have to translate. Hold on. イバちゃんですね、これ2回目のオーディションはキャメロン・マッキントッシュという、もう大プロデューサーですね。もうキャッツも、パンタも、オペラ座の怪人もすべて彼一人で、プロデューサーとして、もうブロードウェイミュージカルを築いた方ですけれども、黄金時代を。彼に直接オーディションするために2回目ニューヨーク来たときは、彼が、プロダクション側がですね、制作側が、費用を出してくれたので、飛行機に乗れたと。それで、ホテルも、用意してくれたので、ニューヨークに、家族で泊まって、で、その時にオペラ座の怪人も感激できたと。で、イバちゃんのお父様が、オペラ座の怪人大好きなので、見ることができたと。Your dad was so excited to see Phantom of the Opera, he had never seen it before. So I don't think he'd ever seen it on Broadway. No, I think he'd seen it once on Broadway, but when he was a little kid. So, or when he was younger or something, or was in ever on tour? Did they ever come? I think he saw it once. The only time he saw it was on Broadway, but he was 15 or 17. So it was a nice thing for him. That was really sweet. He really loved that. Amazing. ということで、イバちゃんのお父さんが、彼はもうオペラ座の怪人が大好きで、15歳の時に一度ご覧になったそうなんですけど、それ以来は見てなかったので、ブロードウェイで、イバちゃんの2回目のオーディションで見ることができて、しかもそのプロデューサーに招待されたわけですよね。そして、イバちゃんにとっては、このキャメロン・マッケントッシュという大物プロデューサーはですね、おじさんのような存在だと。家族のような。そして一番近い仲良くしているクリエイティブチームが、クロード・ミシェルといって、ミスサイゴンの作詞家ですね。
作詞家の方で、新年もテキストが来て、携帯でメッセージが来て、この最悪な1年を終えて、やっとほっとしているよと、また元気にしてるかいってまた教えてね。CMS ということで、この略ですね。イニシャルで、テキストが来たそうです。Do you remember he was always in the room during the rehearsal with his like scarf and the French paper or newspaper or something, right? Do you remember always with the scarf, always with the coat, always there. And just he has a lot of like one-liners of like a wonderful advice. And he like every week or so he'll like looking, hands behind the back and just drop a one-liner of wisdom. And I'm like, oh, I forgot you were here. Thank you. Like writing down. Yeah, right. So weird. That's funny. ということで、クロード・ミシェルさんは、ブロードウェイのリハーサルの時もですね、いつもこう、稽古場の、クリエイティブチームが座ってるテーブルの後ろにこう座って、スカーフをいつも巻いて、ジャケットで、こう、新聞を読んだりしてるんですけれども、こうたまにこう、1週間に1回ぐらい、Evaちゃんのところにやってきて、1行ですね、短いアドバイスを残していくと。それがとっても貴重な、大変、役に立つアドバイスだったりするので、多くは語らないけれども、とても、素晴らしいアドバイスをたくさんいただいていたそうです。Was he in the room for the London production as well? The same. So I think he was there more in London because this was the first revival production. So there was a little bit more at stake for it to be like fresh, because if the London one didn't work, Broadway wouldn't work. So it's also he was trying to write the new song. Maybe and stuff, yeah. Okay. ということで、クロード・ミシェルさんはロンドンの稽古の時にはさらに頻繁に稽古場にいたそうなんですけど、その時はやはりこれ初めてのオリジナルがIt was like close to 2000, I believe, on Broadway, the original run. I believe somewhere around there. もう20年くらい前。closed around, yeah. Yeah. それ以来ですね、ブロードウェイでは一切、ミスサイゴンっていうのは上演されていなかったんですね。全国の地方の劇場ではいろいろなプロダクションがたくさんあったんですけど、ブロードウェイの正式なリバイバルとしては、2017年のプロダクションが、公演が初めてだったので、そこに来るにも、ロンドンがうまくいかないとブロードウェイにも行けないということで、ロンドンは、新しい曲もですね、Maybe という曲が加わったりしていたので、さらに、頻繁に、クロード・ミシェルさんいらっしゃったそうですけれども、I wanted to talk about London because we are talking about London. You love London. Love London. You know, what I remember when I first met you, the first day of rehearsal, and you said like it's cute coat, like gray coat. I think you were like, you're right. And I was like, wait, she's American, right? American, traitor. ロンドンのお話をしようと思うんですけど、Evaちゃんロンドン大好きで、ブロードウェイの稽古の初日ですね、最初に初めて会った第一印象がですね、もうとってもおしゃれなコートを着て、イギリスなまりで、元気っていう風に声をかけてきたので、あれと。この子アメリカ人だよなっていうのですごく困惑した記憶があるんですけど、at that point you had already lived in London for a few years. You had, right? Yes, I lived in London for 3 years, and then I would go back to live there again for another like 2 years. Because we did 2017, right? Yeah, and then you had already done the Les Mis? Yes, already done Les Mis. I was there for 3 years, and then I went back literally a week after we finished. Not even. I went back to London. I remember that. And I was there pretty much the whole year. The year and the following year as well. I was there for 8 months in 2018. Amazing. という、私たちがブロードウェイの稽古を始める前の段階ですでにEvaちゃんは3年間ロンドンに住んでいて、ミスサイゴンだけでなくレミゼにも出演してたんですね。で、その後私たちの2017年の1年間の限定公演が終わった1週間も経たないうちにもう一度ロンドンに戻って、That was for Hadestown, right? Immediately you went into... No, that was just to go back and live there for the rest of the year, and then
And then the following year is when Hadestown began. Oh, right. Yeah. But altogether 5 years? Altogether, 5 years. You miss it so much. I do. I want to be there right now. What's different from New York? 今もにロンドンに行きたいって言ってますけれど、I don't like America. I don't like Americans. アメリカ人が好きじゃないそうで。I just don't. They're not like. I prefer the humor of England. Prefer the camaraderie, like the community there. Like my best friends are there. I prefer the historical, legendary city of London. I love New York geographically. I just relate more to the people there and the lifestyle there than I do here. Yeah. ロンドンの生活がすごく好きだということで、人々もですね、ユーモアに溢れていて、彼らのユーモアが好きだと。そして、コミュニティですね、彼女の中ではそのベストフレンドもみんな、すごく近しい、仲のいい方がいっぱいロンドンに住んでいるというのもありますし、街もこう、歴史に溢れていて、ニューヨークも好きだけれども、ロンドンが恋しいと。たくさん、桜子ちゃん。So, you say hi to 桜子. Hi! Hi. Yes, amazing. She says hi, everybody. Oh my goodness. The person who watched you on the movie on the big screen in Tokyo was so moved and she couldn't stand up. Oh, for a long time. I know how you feel. Kind. You're so sweet. ありがとうございますと、この、キムさんの、25周年ライブを東京の映画館でご覧になったということで、それ感動して席から上がれなかったけど、それに対してね、今も喜んでます。ということで、So do you think the London production was a different one from the Broadway revival we did? I think so. I think doing Miss Saigon in America is always more powerful because the Vietnam War started with American idealism. So it's just not the same in the UK. The UK doesn't really have the same, they weren't at the same part of the Vietnam War as America was. So it hits closer to home here in America. And we get a lot of people who are directly affected from boat people or people who immigrated to America after the war ended. Absolutely. ということで、ロンドン公演とアメリカのブロードウェイ公演の違いを今聞いてみたんですけれども、やはりこのお話ですね、ミスサイゴンのお話自体がベトナム戦争のお話なので、やはりアメリカでご覧になる方は、直接それに関わったその歴史の一部だった方が多いんですね。その時期にベトナム難民としてベトナムからやってきた方だとか、そしてベトナム戦争に関わっていた方だとか、もうやっぱりこうお話としてアメリカのお話なので、やっぱりこの反応が違うというのと、あと影響力ですね。そして見る側の距離感も違うということでしたけれども、so many questions. So let's get your Broadway. That was your Broadway debut. Yes. Saigon. Was it how did you feel? これブロードウェイのイワちゃんにとってはミスサイゴンがブロードウェイデビューでしたので、それを伺ってみたいと思います。So how was it? How was your Broadway debut like? It was magical. It was everything I expected it to be, and my family was there, which was so lovely, and the after party was so lovely, and it was very special, and it was so awesome too for you know myself and John and Rachel and Yes. Alistair. I forgot about Alistair. I'm joking. Because we had done it. You know, now we were closing. Yes. We were starting the last chapter with each other, so it was really special, and everyone looked so pretty. The party was good too. That was nice. Yeah, it was a nice party. And so all of you, it was for John and Rachel and Alice, all of Broadway debut. Yeah, yes, all of us. That's crazy. ということで、ブロードウェイデビューについてね、聞いてみましたけれども、これはもうとても特別な日だったと。その日には家族も
来てくれて、パーティーも素晴らしかったですけれども、なんとそのメインキャストのほとんどにとって、この作品がブロードウェイデビューだったんですね。ジョン was in the original production in London. ジョンですね、エンジニア役を演じたジョンさんもなんとオリジナルでロンドンで、キャストにいたんですけど、ブロードウェイはデビューだったと。で、そして、ジジ役のレイチェルさんも、そしてアリスターですね、クリス役のアリスターさんもイギリス人なので、皆さんロンドン公演一緒にやった仲間なんですけれども、全員にとってブロードウェイデビューだったということで、もう特別な一日だったということですけれども、What do you remember the most from our run of New York run? What do I remember the most? I think I don't know. I don't really remember doing the show. I just remember an overall sense of growth from myself, and I made lifelong friends in the show. You know, you and Devin and Liana, Nick, Chris, and a few others. I can't remember their names now. I'm cansado. In Spanish, it's really tired. But just the people, like the family in that show was something that I will never forget. And it's nice because I can still see them and talk to them now, and nothing's changed. So that to me was the most special part of that show. That's super special. ということで、岩さんにですね、その1年間ですね、私たち一緒に共にブロードウェイリバイバルのミスサイゴン関わっていたわけですけど、何が思い出かなっていう話を聞いたらですね、演じた舞台上の話というよりは、個人的な自分としての成長が一番印象に残っていると、一生の仲間ですね、そのwhat did Devin play? Tui. Oh my goodness, this is so bad. Okay. So long ago. トゥー役のデブンさんとか、私もですね、そしてリアナ、キムの、アウトですね、週に2回演じたリアナちゃんだとか、ニック、たくさんの家族ができたと、一生の友達ができたと、いつ会っても変わらずに話せる大切な仲間がたくさんできたことが、とても一番印象に残っているということですけれども、how did you, we have to talk about this, Eva. Green Captain. Please explain. これグリーンキャプテンのお話をぜひ皆さんにご紹介したいと思うんですけれども。Please explain. Captains are assigned, you know, the cast votes. It's just really Equity's way of making sure that there's someone in each show that is an advocate for sustainability and environmentalism, and just making sure that we take care of the earth one theater at a time. And so the Green Captain's job is just to, you know, spread awareness of what we can do as a show and as individuals to produce less waste and be aware of, you know, how to take care of Mother Earth. That's very important. Yes. ということで、I think it started really recently, right? I don't think it happened before. I don't think it's been happening for more than 5 years. This is very new. This might have been like the first. I think you would know. That wasn't your Broadway debut. No. So yeah, it might be like this one, like probably one of the first years. But, so fun. ブロードウェイでもですね、最近始まった、決まりというか、運動でですね、環境に、守るためにですね、それぞれの作品ごとに、一人、does it have to be a cast member? Maybe it is. No, it could be any stage manager, dressers, you know, anybody. Out of anybody. No one wanted. They're like, wanted to do it. ということで、誰でもいいんですね。キャストとは限らずに、スタッフさんでもいいんですけども、一人、グリーンキャプテン。グリーンというのは、環境に優しいって意味なんですね。で、グリーンキャプテンという人が任命されて、ちゃんとリサイクルしてね、だとか、地球に優しいことをしようというのを訴えるキャプテンを、任命するんですけれども、誰も従らないというので、out of anybody, you just raised your hand. You volunteered. At the time, I was full-on vegan, and I was trying to live a waste-free life. That was funny.
So I thought I'm kind of the perfect person for it because I know I'm doing that right now in my life. So I won't have to learn anything new. But that was wrong. I had to learn a lot of new things. And this passionate newsletter. All the newsletter, the bi-monthly newsletters. That was so amazing. ということで、イブちゃんですね、その当時は、ヴィーガンで、そしてもう、ゴミを出さない、一切出さない生き方をしようと頑張ってる時だったので、特に新しいことは学ばなくてもいいだろうと思っていて、実際たくさん学ばなきゃいけなかったそうですけれども、自分で、じゃあ私がやると、自分自ら手を挙げてくれたんですね。そして、で、たくさんいる中でも主役で一番忙しい彼女が、これをやってくれたんですけど、2ヶ月に1回、キャスト、カンパニー全員にですね、環境に優しくするための、ヒントだとかの手紙をですね、E メールで送ってくれてですね、so thorough, like it was such a, long, really amazing love letter. What? Teacher's pet, you are. ということで、先生のお気に入りになりたがる、もう典型的な、これ例だと言ってますけども、本人も、もう、やるとやったら徹底的にやるということで、お手紙もすごい長い、環境に優しくするヒントをですね、書いてくれてたんですね。はい。Okay. So many people have commented. Thank you so much. ということで、alright. Let's move on. So how, your career just took off, right? Like you were a high school student from boom, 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 London, Broadway, Hadestown. Like how did you stay grounded? We talked about flow. I love that analogy. If you would like to share. I don't know how much people care about this type of stuff, but it's interesting to me. But I am a quintuple Pisces. So in my star chart, in my natal chart, for both Western and Eastern astrology, I have 5 Pisces signs. Wow. Out of, I can't believe it. That's a lot of water. Pisces are the 2 fish. So much water. So it's important for me to maintain flow and grounding in that. And isn't this the analogy I made of the you were talking about the boat and yes, you want to be ready in any time. If the storm comes, like you want to be ready, but when nothing happens, you can be calm, right? Calm. Absolutely. I love that. その、魚座ですね。I was translating. Pisces is 魚座ですね。彼女の星座が魚座なんですけれども、その他にも具体的に言っても、もうどこにもその魚座サインがあるそうです。ということで、水というのは彼女にとってはとても大事なんですけれども、その分しっかり地に足をつけなきゃという意識もあるんですが、そのスターダムにのし上がる、登っていく中で、たくさんの変化があっても、水を比喩として私たちはよく話していたんですけど、今日のテーマもしなやかにと今日は使ったんですけれども、なぜかというとこのボートとかに乗っているときに水が荒れるとか嵐が起きたときに、それがたくさんの方に注目されるだとかスターダムですよね。その時もちゃんと準備さえできていれば、ちゃんと大丈夫だとひっくり返らないと。でも、何も起きてないときは、ちゃんと穏やかにいられると。何かすごい固まるわけではなくて、you're flowing。英語ではね、flow って言ったんですけども、I love that you talked about the water. Yeah, it's connected. It's very visual. In my head, it's visual. So if there's a small boat and you're on it, and you're on a large body of water, and the storm comes, just like storms in life come, even if you're prepared or unprepared, the storm will come. And it's kind of how you get back on your feet. And if there's no storm, you have kind of all you need, which is a good lesson of gratitude and content. And, also when it's sunny out, being able to just enjoy the water and enjoy the nature and the provision that gives you. So, and also learning lessons. Like if you don't tie the sail in a certain way,
Mm. When it goes wrong, you go, oh, I'll try not to do that again. It's just, to me, it's just that kind of imagery just kind of teaches you every aspect of making mistakes and learning, and also really enjoying and being grateful for life. It's a good analogy for everything. It's amazing. More than I realized. そう、先ほどもね、言いましたボートの話ですけれども、さらに、何も起きてないとき、嵐のように忙しかったり大変なときは、もちろん、しっかり、ちゃんと準備さえできていれば大丈夫だけれども、何も起きてないときは、グラチチューですね。この感謝の気持ちを持っていられる。そして、お天気がいいときは、それも楽しむことができる。お水を楽しむこともできますし、その自然に対する感謝だとか、たくさんの意味が込められているので、大切にしている表現だというふうに言っています。So, what are you, like, what's your now like? What have you been doing? I'm good. I say good, even though there are very bad days. There are very dark days, and there are also very enlightening days. But I have my health still. I have a home. I have food, and I have stuff to do. I have an amazing partner who is like the yin to my yang. And I have my family's healthy. So I really have nothing to complain about. But humans always find a way to complain anyway, a little bit. I am good overall. As you know, Manami, living in New York isn't cheap. So it's just, the stress that everyone else is feeling about their jobs coming back and having to work almost extra hard to feel secure. So that's it. Other than that, but everyone's in that boat. So I'm no different. Like we talked about, you're on the boat and you are just sailing. さっきのね、ボートの表現と同じで、さっきもそう、訳し忘れましたね。何かがあった時に、レッスンですね。もう多いと言ってました。どういうふうに、紐を結ぶかとかによっても、ちゃんと支えられるか支えられないか、ちゃんと、学ぶって話もしてましたけど、その中にどうしてるかという話で、大丈夫だと。もちろん辛い日もあるし、すごく、刺激を受けてやる気満々の日もあるけれども、健康があるし、お家もあるし、食べ物もあるし、最高のパートナーがいて、陰陽のようにですね、陰陽のような素晴らしいパートナーがいて、そして、でもそれでも人間っていうのは何かしらきっかけ、言い訳をね、見つけ何でも、どんな時でも見つけてしまうんですけれども、そしてニューヨークっていうのはね、すごく生活するのむちゃくちゃ生活費高いですから、それで仕事をね、皆さん、今見つけなきゃいけないとか、それでもう悩む方も多いですけれども、それで前以上に、一生懸命働かなきゃいけないですけれども、でも、全体的には、元気だと大丈夫だという話でした。Thank you for sharing. Let's go into all these questions because I think these are gonna just lead to what we have been planning. So let's dive into this. Okay. So 皆さん質問どうもありがとうございました。最初ですね。What's important to you when it comes to acting? お芝居をするときに大切にしていることとは何でしょうか？ I can say 2 words. こと言えるそうです。Authenticity and open-mindedness. Because any good performance, in my opinion, is so authentic from the perspective of the actor. They're not selfish. They're not being egotistical. They're just being the character. And for a good actor to break free of any structure that keeps them bound, you have to have an open mind
and be able to see yourself as you are, where the audience is, and as you are from the character's inner subconscious. There's a lot of layers, but you have to have, in my opinion, a very open mind. Beautiful. Thank you. ということで、2つ大切な言葉があると。お芝居に関して。authenticity という言葉があります。これ、YUプロジェクトでもよく、YUサロンでもね、説明してるんですけども、正真正銘のとか言ったりもするんですけど、リアルさなんですね。そして、オープンマインデッドネスっていうのは、もう一つ、心を開く。オープンでいることなんですね。そして、どんなパフォーマンスでも、どんな素晴らしいパフォーマンスというのは、このオーセンティシティっていうのは名詞ですけど、オーセンティック形容詞ですね。オーセンティックであることがとても大切。その視点として、その俳優の人間として自分らしい、そのリアルなところから見つめた観点というのが必要だと。ついですね、自己中になってしまったり、自己中な芝居になってしまったり、エゴですね、自己中しかないですね、だったりするんですけれども、本当にキャラクター、その登場人物の人間、そしてそのやり方とかにこだわってそこに閉じ込まらないで、オープンマインドですね。さらにオープン、どういうことがあるかなともっとオープンに開いて考える。いろんなそのお客さんのと、このストーリーとの距離感だとか、そしてそのキャラクターの中で何が起きているか、キャラクターの中での潜在意識っていうのは何だとか、もうすごくたくさんレイヤーですね。この層があるんですけれども、そういうものも、やりながらも最も大切なものはやっぱり自分、you as a human being, right? It comes from that. It's not authenticity. It's a perspective of the actor, you said. Yes. And perspective of the actor, and also when I'm rehearsing a character, I want to make sure that I am being so authentic and honest that I know that everything I'm doing is giving off a particular message. So I almost have to create a director version of myself that sits in the audience, so I can see, what am I trying to convey here? Pain? Okay, let me portray pain. And the other director, me, that's far away, that's looking at me on stage, says, that's not good enough, make it sharper. Or you can give more, give more. So you have to be your own director too, to make sure that yeah. Who taught you that? Nobody. I got taught that because our director was a horrible director, in my opinion. So I had to do it myself. Yeah, honest conversation right here. It wasn't great. So I had to do it myself. 正直なエヴァちゃんの真実の爆弾がいっぱい落ちてますけれども、お芝居をするときはですね、彼女が稽古をするとき、自分のキャラクター作りをしていく中で、完全に正直であること、人間として。そして、この役として、この物語の中で、ある特定のメッセージを伝えなきゃいけないときは、ある意味自分で第三の人間、ディレクターとしてのEvaちゃんが観客にいて、そこから見たときにちゃんと伝えたいメッセージが伝わってるか、届いてるかというのを、客観的に見るEvaちゃんもいるそうです。それで、もし、このシーンで、ペインですね、痛みをしっかり伝えなきゃいけないときに、これはちゃんと伝わってるのかと、観客に。となったときに、いや、もっと鋭くしなきゃいけない、もっと磨かなきゃいけないというふうに、自分の中でちゃんとその塩梅ですね、見ながらやっていると、挑戦していると。そしてそれは、あんまり良くない演出家の方とお仕事をしている中で、自分でちゃんと何かやり方を見つけなきゃと言って、見つけていったやり方だそうですけれども、Can we talk about, there's so many, did they ask, do you go to acting lessons? I don't know. My acting lessons are watching people and watching movies. Yeah, I don't know if I've ever taken that much away from anything else. Well, I haven't had the time to take acting lessons. I know that sounds so weird, but I never had the time. I took one acting class that lasted 3 days, and that was incredible. But it was so expensive. I was like, I can't afford doing this all the time. So it's like, it depends.
But you had like solid training through like your like high school performing arts. What do you say? It's the same training I received that would be like how helpful our healthcare is in the United States. Oh no. Like it's like it looks good, but actually when you get there, it's like, oh, this isn't actually helpful to me. In fact, I'm confused. it wasn't like university grade at all. It wasn't even like professional school. It was just called performing arts, and they did their best, and it was awesome. I took what I can get, but I did a lot of it. I did most of the learning myself at home. And on the job, I mean, you were working with other great actors. Yeah, it was like a master class. Every time I did a show, it was a master class. Yeah. ということで、Evaちゃんはもうお仕事が忙しくてですね、なかなかまず、そもそもお芝居のレッスンに行く時間がないと、一旦取ったんですけど、それも結構、高かったので、なかなか続けるのは難しそうだなって思ったそうなんですけれども、そもそも時間がないと。で、高校の時パフォーミングアーツ専門の学校だったので、そのクラスはレッスンはどうだったかっていうふうに伺ったんですけれども、まあ、これは、例えで言うとアメリカの健康保険のシステムですね。私たちがどれぐらいその健康に対する、教育を受けてるかってぐらい、曖昧なものだと。なんか、外から見るとパフォーミングアーツの高校っていうとすごく響きがいいんだけれども、大学レベルではなかったと。なので、でもお仕事をし始めて、もう本当に素晴らしいベテランの俳優さんに囲まれて、お仕事をする中で、毎回のお仕事ですね、がもうマスタークラスですね。もう最高の一番の、レッスン、教育だったと、トレーニングだったと。いうふうに出ます。And let's keep staying with the performance questions. How do you have a singing routines? Many questions about singing people asked. Do you do every day, or what do you say? What do you do? No, I do not sing every day unless I'm doing something that I use my voice. I don't sing every day. That ends up feeling like a job to me, which I never like feeling too much that singing is a job because I love it so much. But when I do have to sing, there is a warm up that I do that lasts about 10 minutes. And I have a vocal teacher. I haven't seen her since March, but just every week she's wonderful, just to make sure everything's good and healthy. I don't sing every day. Thinking about that makes me feel tired. ということで、Evaさんにですね、歌のなんかこう毎日することはありますか、ルーティンありますかというふうに伺ったんですけども、ここにも書いたかな。毎日は歌わないそうです。もう毎日歌わなきゃって思うと仕事に感じちゃうので、やっぱり大好きな歌うことを好きっていうところでいるためには、そこまで押さないと。歌うのが好きだから、なんか仕事みたいに感じたくないと。でも、ウォームアップをするときは、大抵自分の好きなセットの10分間のウォームアップがあって、大好きな先生もですね、去年の3月以来は会ってないそうなんですけれども、それまでは毎週会って、ちゃんと健康な状態かっていうのを見てもらっていたそうです。Okay, so many people asked about how to maintain healthy, like mentally. Like stay, like your heart, how to maintain your heart, like, stay. Do you have any tips and advice? Yeah, I would say, pandemic. Pandemic. Oh. It's so you can do both. It's so heavy on us. It's just too much to carry. I would say I try not to see it like levels. So if I'm having a bad day, that means I'm a bad person. If I'm having a good day, yay, I'm having a good day. That means I'm a good person. I try not to see it like that, because then you'll never have content. You'll never feel content. But if I think there's one thing that's constant, and that's your mood is not who you are, and your thoughts are not who you are, then all of a sudden you feel like you have more control, and you're less likely to be affected when you see them as something so small. That's not a part of you. It's just something that you go like this. I like that. Yeah, if that makes sense.
Totally. Totally. Absolutely. Thank you. ということで、ね、コロナって聞いた瞬間になんかすごい重いっていう風になっちゃいますけれども、基本は今日はなんか上機嫌だなとか、今日はなんかちょっと落ち込んでるっていう時に、一喜一憂しないというか、それが、気分がいいからいい。私はいい人間だ。今日はあんまり気分が向いてないから自分は悪い人間だっていう風にレッテルを貼らないと。自分のムードというのは、私自身を定義するものではないと。ムードじゃないと。そして自分の考えていることもそれは定義するものじゃないと。それは自分の一部ではないと。冬は、自分から離れたものとして見ると、すごく小さいものに見えるので、それを影響させないと。ムードだとか自分が考えていることを手に取ったように距離感を置くことでもっとコントロールを持てると。なので、それをするともっとメインテンスでね、キープするために、すごく役立つというふうにおっしゃってます。Alright. That's amazing. Let's talk about express your voice and speaking up because you're so good at that. ということで、自分の意見を声に出すって、今ちゃんすごくオープンにね、スターになっても、自分の訴えることをオープンに公に、表現しているんですけれども、ね、日本の方は、so Japanese people tend to be really shy, afraid of what others think. 日本の方はね、周りの人がどう思うとか結構みんな心配しますよね。それが気になって自分は本当に思っていることを言えない。or they don't even know how to find their own voice. もしくは自分が何を思っているかとかすらわかんない状態になりますよね。So do you have any tips and advice? Yeah, I have actually a good thing that's kind of from the last question into this. For example, yesterday I had a very bad day, like a very challenging day, and I cried for like hours to my boyfriend and it was like, what's wrong with me? And I kept saying out loud these horrible things that I believed about myself. This horrible way to talk to yourself. I'm this, I'm this, I'm this. They were statements. And I obviously had something I was upset about and I hadn't pinpointed it yet. So the second I pinpointed, what am I really mad about? I went, you're right. This is annoying, but I'm going to make a decision not to let this affect me anymore. Kind of like a leech. And so today, as it being a new day, I said, maybe today, the way that I can speak up to my insecurity is to not speak out loud at all those things, those horrible things that I think about myself. When I want to say something like I'm blank, I'm something horrible, I just be quiet and then I keep going. That is the best voice you can express is the one that is right here to the world and to yourself. Straight from your heart and really listening. ということで、実はEvaちゃん、昨日はとっても彼女にとってはbad days, you said very bad days, but 悪い日がなんか昨日もすごくずっと何時間も泣いて、彼にね、話を聞いてもらったりとかしていたということなんですけども、自分にとって自分について悪口を自分に言ってたそうなんですね。すごく、もう親切じゃない、優しくない言葉をいっぱい自分にかけていたと。でもその自分の、誤った、真実でもない、定義ですね。ステートメントって言いましたけれども、それをいっぱい言ってたんですけれども、それを抜けるために、今日は次の日はまた新しい日だと。で、インセキュリティっていうのは不安な状態ですね。自信がない状態。それをちゃんと自分の中で決めて、それを、そういうことがあるけれども、それを自分に影響させないっていう決意をすると。決断をすること。decision to make it not affect you. That's 自分で決めることができると。power to choose って言いますね。私たち、E プロジェクトでもよく使う言葉ですけど、自分で決めて、それは真実じゃないと。自分の定義にしないと決めること。そして、それを、自分にとって優しくない言葉は周りにも言わないと、静かになんか自分ですごい自分に不親切な言葉が出てきてるなと思ったら、それは言わずにいて、そのまま、あまりそれを暴れさせないっていうのが彼女の方法だそうです。そして一番いい本当の声っていうのはやっぱり心から
来るものだと。なるほど。Thank you. Okay. ということで、let's see. Do you have an experience you are frustrated? If you have, how do you overcome? So this is like, do you have tips? It's similar. Yeah, if feeling frustrated, I would say if there's a way for you to get the frustration and hold it in front of you and say, what am I really frustrated about? And have a conversation with yourself. That's a very good example of speaking up and using your voice, because you're having that conversation with yourself. Yeah. It's so beautiful. But also sometimes you have to ask, who is this for? Do you know what I mean? Like, a lot of the times we get frustrated because we feel like we don't meet the needs of impressing other people or doing something for other people. And if we were just to please ourselves and, do it for us because we want to, we feel less inclined to, we'll never really fall short in the eyes of other people. We'll be just doing it for ourselves. So frustration, I believe, on the emotion wheel is an emotion that's actually the root cause of frustration. I believe is grief. Oh. Grief, I believe. I might look at that while you translate just to make sure. All right. Okay. ということで、質問ありがとうございます。ちょっとね、自分がなかなかできなくて、悔しい、イライラすることありますかって、どうやってそれを乗り越えるんですかって質問ありがとうございます。なんですけれども、自分の中でも会話を持つこと、これが、先ほどお話ししたスピーキングアップにもつながると、自分の意見を見つける。この会話を持つことが自分の意見を見つけるきっかけにもなると。自分で聞くんですね。何に対して私はこんなに何か悶々としてると、イライラしてる、悔しいと感じているのかなと。そこから出てくる答えが今の自分の現状をいろいろ明らかにしてくれたりすると。で、そしてこのイライラしてる感じは誰のためなんだと。一体何のためにこれを求めてるのかと。Confirmed? Yes. Angry. Okay. Angry. Okay, that's something. Okay. ってことで、もしそれが他人にすごいって言ってもらうため、他の人を喜ばすためだと、それで疲れちゃうんだと。それが必ずもう 100%100 点満点になれることは少ないので、必ずどこか足りない、欠けてるってことになってしまうと。でもその代わりに、who is this for, right? Because it's for yourself. 自分のためにもしすることができるのならば、もっと確率高いですよね。自分が納得いくところでできれば、その周りが見られるとかいうばっかり気にしてやるのではなくて、自分の中で納得のいく解決方法を見つける会話を持つということですね。そして、エモーションウィールといって、感情のウィールって車で言うと、持つところで運転操縦するところですけど、丸い図で言うと、so you said frustration's root of the frustration. Of anger, there are several emotions that are the roots. So really, these are the main things that are in our life, and it's happiness, sadness, disgusted, angry, fearful, surprised. And all the other, these are the ones. And all the other ones that stem from it are out of anger, there is frustration. So if you're frustrated about something, it really means you're angry, most likely angry towards yourself because you haven't met a goal that you gave yourself. ということで、先ほどの図にもありましたけれども、大抵いろいろな感情、表面に出てくるものの根にある感情があるんですね。そのフラストレーション、イライラすることの元にあるものは怒りだと、anger だと。それ以外にもルートでもね、いろいろ幸せ、幸福感だとか、悲しみだとか、恐れだとか、驚きとかいろいろあるんですけれども、そのフラストレーション、イライラしてるっていうところの元に、根にあるものは、怒りなので、大抵それは自分に対する怒りだと、ゴールを満たしてない、その目的を達成していないということなので。That's amazing that you study those things.
I forgot which one. I don't know why I thought it was grief, but I knew that wasn't a root. That was just a side effect. All right, thanks for sharing that. What do you think the theater world industry will be? Hopefully soon after this pandemic, the world opens up again. I hope it's less racist. I hope it's more equitable. I hope it's more protecting of the people who are doing the real work. And I hope that these producers... Speak a little, like real work, like the actors on stage and the stage managers and the band, the people that are neglected the most, we're doing the work every day. Right. But I also hope that the people who are trying to make this change on the top that have not been fair understand that it's not our job to change anything. Like, we could go anywhere else. Like, just because we're not on stage, it doesn't mean that we're not actors or artists. Like, you need us. So I hope that's what I hope. Look at that. ということで、希望があると、本当はね、この終わった後、そのコロナの後にですね、みんなが安全に戻ってきた時には、その演劇界、差別が less racist、人種差別が少なくて、今よりも減って、エクイラボで平等になっていることを願うと。そして、もっとより役者、俳優のもっと権利を守る、もっと安全に守ってくれる状況があるといいなと。そして実際に毎日ですね、その週8回の公演をやっているバンドですね、ミュージシャンだとか、俳優さん、スタッフさんをもっとしっかり、もっと安全に、もっと、そういう環境づくり、その上の権力のある、権威のある方だけが、そのよりももっとなんでしょうね。私たちにももっとなんでしょう、守ってほしいというのがありますね。そして、俳優たちですね。私たちがたとえ今舞台に立っていなくても、私たちは俳優であり、上のプロデューサー、作る側にとっては、俳優なくては舞台は、毎日その公演をやる方なしでは、本番は成り立ちませんから、ちゃんとそれをもっと理解してほしいということでした。はい。Okay. And oh my goodness, so many comments, Eva. Here we go. Let's see. I wanted to talk about, let's see. Do you have, oh yeah, oh my God. あっという間ですね。I wanted to share about your podcast. Let's talk about it. You're doing amazing things. Eva ちゃんのインスタはこちらですね。This is your Insta. Yes. And this is Instagram ですけれども、こっちが、podcast, this is new. You started last year? Was it? Yes. Started. Really? Hi. I started during the quarantine. Did you just say hi? Yes. I love it. I started during the quarantine because I love podcasts. So I figured it'd be a good excuse for me to call my friends and have a drink and talk about a particular topic because my friends are full of wisdom and fun, and I like drinking. I love drinking. So I figured I'd put everything together and make our statement is we use cultivating conversation to encourage positive affirmation. That's kind of our slogan. ということで、この自宅待機の時期にですね、このポッドキャストを始めて、彼女自身もポッドキャストを聞くのが大好きなので、やろうと。じゃあ友達に電話をしてかけて、誘ってゲストに呼んで、飲むのも大好きなので、飲みながら彼らの知恵を楽しみながら聞いて
皆さんとシェアしようと、共有したいなということで、会話としては、そのテーマとしては、その、ポジティブアフォーメーションですね。ということで、自分の、そのもっと肯定的に、もっとやっていこうよって、こう、メッセージですね。それを毎回伝えているということですけども、Let's talk about this Amarillo. Can you explain it for us? Yes, so I'm half Mexican, half Filipina. So I chose the word amarillo because in Spanish it means yellow, which is, bright and cheerful and positive and lovely. And also it's, amarillo yellow. It's like one of the hues of my skin being an Asian woman. So I figured it brings everything together, and I wanted it to be a safe and fun space for people to come to and have a laugh and feel inspired and feel challenged and also feel normal. It's a very human podcast, if that makes any sense. I love it. I appreciate it. このアマリロプロジェクトという、いいんですけど、アマリロプロジェクト。アマリロ、I have to make sure. Okay. これは、彼女はですね、イバちゃんってハーフのフィリピン人で、ハーフのメキシコ人なんですね。で、スパニッシュ、メキシコ人はの方は、スペイン語ですよね。スペイン語でアマリロというのはイエロー、黄色ですね、という意味なので、黄色と聞くと、日本だとね、ビタミンカラーで言いますけど、イエロー、明るくて、もっとなんか、ワクワクしていて、ポジティブで、素敵なイメージがあると。その流れと、あともう一つは、アジア人であるということで、アジア人の、肌の色は黄色というふうによく使われますので、それも、反映させた名前だそうです。そして私たちが会話もみんなが聞きに来た時にもっとなんかこう、安心して楽しめる、笑える場所。そして、もっとこう刺激を受けて、もっと、なんか次に進みたいなと思いながら、あとちょっと難しい課題だとか、こう、普通に人間らしい、とっても人間らしいポッドキャストらしいですので、ぜひぜひ聞いてくださいね。So anywhere, right? It's Apple, everywhere you can. Apple Podcasts, and that's all I know for now. I think there's an Amazon podcast, but I don't know. I think those are the only two I know for sure. I think. ということで、Apple で確実にね、ポッドキャスト聞けますので、皆さん、Spotify ですね。ということですけれども、Let me check. So you had the message to people. Like I wanted to share, like if any other wisdom we left. Oh, we have to do this, Eva. Your name. 皆さん、イバちゃんの名前、これ一緒に発音しましょう。この前言った時にちゃんと満点私も取れたのでみんなで練習しましょう。Eva Noblazada. Did I say it right? Yes. Say it. In my full name, Eva Maria Noblazada. これがフルネームだそうです。こ My れがフ own ルネームなんですけど、ノブラサッタ。Noblazada. Is it- Noblazada. That. Noblazada. Oh, TH. そうそういい場です。皆さんよく、これからはですね、覚えておいてください。Thank you. You wanna leave us with some, did we miss something? I don't think so. I just, yes, somebody asked if it's on Spotify. It's on Spotify. Yes. it はい、is. Spotify です。載ってますということで。 If you don't like curse words, I apologize. But it's hard for me to have conversations with my best friends without saying bad words. はい。 They're not. We give them power. Yeah. ということで、カースワーズですね、言っちゃいけないこと、放送禁止用語ですね。嫌いな人は、もうごめんなさい、あらかじめごめんなさいということで、でも信用はね、仲いい友達を呼んで会話してるとどうしても避けられない言葉なので、あらかじめご了承くださいということですけれども。So, some of the questions, if that's still okay with you, what got you interested in musicals in the first place, they say? Ooh. ミュージカルの始めたきっかけですね。I actually wanted to be an opera singer when I was 4, 5, 6. So I wanted to do that first. So I fell in love with Phantom of the Opera.
and realized that was a musical. And then the ball started rolling, and I was like, "Oh, musical, interesting." Which is funny because I don't like. I'm not a huge fan of modern musical theater. I very much live in the gypsy, like that kind of The golden age. Yeah, the golden age. I love the golden age and the British invasion and the indie musicals I love. But anything modern, not a big fan. Interesting. Alright. ということで、実はイバちゃん、4、5歳の頃はですね、オペラ歌手になりたかったそうです。で、オペラ座の怪人を見て、それがミュージカルだということに気づいたそうなんですね。そこから、でも実は、ミュージカル、現代ミュージカルはそこまでファンではないそうで、ご本人は。好きなのはその黄金時代ですね。クラシックと言われるような。Let's say, what would you say, like Carousel, all those like, yeah, love Carousel, love Oklahoma. Oklahoma. はい。そうですね。ロジャーさんの黄金時代。What's the, anything goes. Anything goes, はい。Drowsy Chaperone, West Side Story, Dreamgirls. あと、インディードですね。あんまりこう、小さな規模の、なんか、インディーって日本語でも言いますね。インディームービー。それのインディーのミュージカルとかも好きだそうですけれども。That's amazing. Yeah, Spring Awakening, Dogfight, and yes. I would even consider Light in the Piazza. I think that's such a beautiful, and even Hadestown. Hadestown's a very indie folk. Love. Hadestown 彼女がね、これまで3月まで出演していた作品はインディーっていうふうに当たりますけれども、本当にオフブロードウェイから始まってという作品なんですけれども、あと、ライト・イン・ザ・ピアッツァっていう作品も大変素晴らしい。ケリー・オハラが出てる作品ですね。Let's see, I'm trying to ask. How did you manage Miss Saigon, like show like Miss Saigon, which is like really like heavy, with a heavy theme, like Miss Saigon? Did you like? Was there a way for you to turn on and off, like, or was it hard to like? It was like you had to take it home, drag it, and try to process it. No, because actors know that they're protected because they're not. I'm not Eva when I go on stage. I'm Kim. So anything that happens to me on stage happens to Kim, even though it's my physical body. That's just like 101, again, with the word authenticity. It's unfair to everybody, including myself, if I go on stage not in character. That's not fair, and that's selfish, and it's not that difficult to focus, get in character, and just ride the wave of her story. So it wasn't an on and off switch. It was more, I'm Kim, I'm not Kim. Very, very simple, like cutoffs. It was very clear for you. Was it from the beginning? What did it confuse you in the beginning, in the rehearsal process? It did in London because our director wasn't so. Our director didn't allow us to breathe, like at all. Like when it came to finding our voice as the character, he had a very specific vision, and he didn't let anybody else mess with that. There was no collaboration, only I was gonna say dictation. But that's like really close to Japanese way, I would say. I feel like in America you see a lot more conversation. Actors' natural instinct is like applied or reflected, honored. In the choice. There's more collaboration, and I mean, that was just not the best atmosphere for a young kid. I was 17 to work in. You know, I had ideas, I had feelings, I was playing the role. This person was saying, "No, this is it." So I was like, "Oh." Confused. Thumbs down. Okay. ということで、イバちゃん最初にですね、今はもう役をやっているので、そのフィジカルっていうのは体のことです。肉体の中は自分なんですけれども、役
キムになる舞台上では演じているし、そうでないときは私はキムでないというのは明確だったので、ミスサイゴンのようなね、質問、過酷な作品に長く関わる中で日々大切にしていたことは何ですかということですけど、過酷な作品でも舞台を終えてしまえば違う。それ私はEvaっていうのが分かっていたので、そこまで辛くなかったそうなんですけども、17歳の時に初めてスカウトされてロンドンに行った頃は、演出家の方がなかなかコラボレーションをしないスタイルの方だったので、アメリカではすごく、もうアメリカっていうのはもう俳優の意見だとか、直感を大切にして演出に反映されるんですけれども、言われた通りにしなきゃいけないという、スタイルがイギリスでやっていた時はそうだったそうなので、辛かったと。こういう自分の中ではこういう直感的な動きだとか考え方、感じ方があったんだけども、こうしなさいって言われたのは、それはすごく引き裂かれる時がありましたということです。Alright, thank you so much, Eva. This was just so amazing. 皆さんどうでしたか？ Everybody just loving you. Just it is treated like the directors. Oh yeah, it is really, since in Japan, it is treated like the directors are 100%. Like the dictatorship you were just saying, kind of that. That's not like, I don't know. It's not like they're writing a book. It's, like an author has full control, control. They have the paper, they have the pen, they have the idea, and they just write. But this musicals and plays, and when you involve humans, then you have to have conversations. You have to, let go of your ego and maybe work together. I don't know. That's a like maybe suggestion. Oh, like, yeah, we're doing this together. Yeah. ね、本を書くとき、著者というのはもう完全に 100% コントロールありますよね。だからこれを書いて思ったこと。でも、ミュージカルだとか演劇、お芝居っていうのは、リアルな人間が複数いて、会話があるべきだと。なので、演出家が自分のエゴでこうならなきゃダメだって言って、一方的に言うのは間違ってると思うと。はい。Somebody said, I listened to your podcast today. So somebody... Thank you. Awesome. And everybody, how would you overcome doubting yourself, especially when it comes to careers and dreams? I'm going to say an answer that might sound a little weird, but I'm very weird. And it's helpful for me and it's nice. We need to start thinking of ourselves like gods and goddesses. We really do. And this isn't like religious at all or anything. It's more of how we see ourselves. And I tell my students, imagine if you had two large, like a set of beautiful, unique wings that held you up, that were attached to your back. Like automatically you would like roll your shoulders back and lead more, if you had wings. Because we really are more powerful than the lies we believe about ourselves. So the only thing that I can say to this question is, if you were your own guardian angel, then you probably would not doubt yourself. You probably want to go all the way and enjoy the ride. And also your careers and dreams are just a small part of you, if you can imagine. That's how grand we are as individuals. Bye, Eva. That's so beautiful. Thank you. ということで、Evaさんのアドバイスは、もし自分自身をね、バーゼンガーデセスというか神様とか女神のように自分がそうなったつもりで振る舞うと、それを使うこと、自分をどう扱うかですね。もし自分が神様だったら疑ったりしますかっていう話をしてますね。そして翼がもし自分の背中から生えていたら、自然に背中も肩も後ろにぐっと肩甲骨後ろに回して胸も開きますよね。姿も変わると、自分の居方も変わると、自分をどう見てどう取り扱うか、どう向き合ってあげるか、どういう会話を持ってあげるか、
これで私たちってもし神様のようにもっと自分たちが思ってる以上のものなはずなのに、存在なはずなのに、つい小さく感じてしまうと、小さく取り扱ってしまうと、もし自分自身が天使、エンジェルだとか、神様だったら疑わないよねと。そしてキャリアだとか、ドリームとか、キャリアというのは本当にその大きなグランドスキームと言いますね。この大きな自分の人生の中、世界の自分の存在の中では、もう本当の小さな一部でしかないっていうことにも気づけるということです。どうですかね、ゆかさん。質問お答えになりましたかね。Thank you so much, Eva. That's like, I love that. I'm suddenly like, Right? bigger than I That's thought. even for me too. I was like, ooh, Yeah. and I was like, whoa. まあ今ね、私が今ちゃんが言ってくれたから、なんか言ってくれただけで私もすごく翼が生えた気で、ってなったなって言ったら、今ちゃんも自分でもそうなったって感じで。So we have like wings right here. Yeah, invisible wings ということで、見えない羽が生えてるということで、名言ですね。これはぜひ皆さん一緒に続けましょうね。I love the invisible wings. Right. Because a little bigger than maybe. Oh yeah, probably bigger. これぐらい大きさかな。これちょっと小さすぎて。ということで、はい、たっぷりお伝えしました。はい。She says, I like your ways of thinking. Thank you for sharing your wonderful thought. Had a great time. Wings, everybody loving that. So, 皆さん今日はね、長いことお付き合いいただきどうもありがとうございました。イバちゃんもこれからね、もうね、こうやっていっぱいシェアしてくれますので、ぜひコメントしてあげてください。そして、応援していきましょうね。Alright. Thanks so much, Eva, for your gift, your time, and your incredible stories and your love. And I hope you can feel the love from Japan all the way. I can't wait to come visit. はい。日本に行くのが待ちきれないということでね。Right. Yeah, I hope you go there. I mean, they are waiting. I can't wait. I can't wait. はい。待ちきれないということです。ということで皆さんね、日本に今ちゃんが行くこともぜひぜひ、楽しみにしていてくださいね。はい。ということで、Eva, thank you so much. Thank you, everybody. Thank you. Okay. はい。ということで、皆さんどうもありがとうございました。ご参加。いかがでしたかね。また感想、コメントで聞かせてください。こういうお話が印象に残っただとかですね。こんな気づきがありました。ぜひぜひ聞かせてください。今はね、こうやってスターですけれども、やっぱりちゃんとハートを大切にして生きてるっていうことを伝わりましたかね。これ本当に YU プロジェクトを通して、私が日本語で、ニューヨークで、受け取った宝物を伝えたいっていうのは本当にこのことなんですよね。これ、どんなに大きなことを成し遂げている方でも、ちゃんと自分が人間として、まず一人の人間として、自分と繋がっているところから、本当に自分の中でどういう答えを見つけていくか。このジャーニーなんですよね。なので、YU プロジェクトとして私も皆さん応援してますから、一緒に可能性を無限大に広げていきましょうね。YU プロジェクトのインスタでも毎週火曜日、ライブで、インスタライブ、ここめざやってますので、ぜひぜひ遊びに来てください。そして、実はですね、今私のですね、オーディションの話になりましたけど、最終オーディションの秘話を今だけ公開してますので、動画の下にリンクありますので、よかったらゲットしてください。イブちゃんのように2回のオーディションではなくて、私は1年間かかって1回は無理って言われたりとかですね。あと、本当に長いプロセスでしたけども、最後の最後にはやっぱりハートに戻ってきました。エゴではなくて、自分がどうありたいか、そこにやっぱりつながることで大きな変化、進化、つながっていきましたので、そのお話シェアしてますので、よかったら、皆さんチェックしてみてください。そして、いつもですね、YU プロジェクトからの最新情報、お伝えしてますので、Evaちゃんからのイベントももしかしたら近々あるかもしれませんので、そのお知らせも行きますので、まずはYUレターにご登録ください。ニュースレターですね。無料メルマガでございます。そしてもちろんYUプロジェクトのチャンネルも登録して、ライクして、どんどんシェアしてください。このメッセージをどんどん皆さんにね、お伝えして、みんながね、もっと心が軽く楽しく自由にね、毎日を過ごしていけるように、そして皆さんのそれぞれの良さが輝いていく社会になるように、一歩一歩積み重ねていきましょう。はい。ということで、今日もご参加どうもありがとうございました。Everybody, thank you. どうですかね？はい。またコメント、そしてハートコネクションお待ちしています。楽しみにしています。You are unlimited. 可能性は無限大です。Thank you so much again. Have a great day.